Djo, na ndezatru. Hambia la ndezatru. Yapvo kapvatsi. Kutsawa ye mganga, tsi mhadala. Muhammad adje muhada yenu, tsudje ka muhada ni Muhammad pvanu, kamtsina akili, kamtsina ndjili, Muhammad atsudje muhada zatru. Nda mdada zatru. Subhanallah. Wallahi lazim, apvasa ngaridjo harimwa ila habari sha, wallahi lazim, subhanallah. Ntsoisheleya, uka, o wandru wa Abu Jahali wongwa watapvasa. Dawa, ngapvo wandru. Be sha zila ridjoka hamba, ngazidjo wafai. Be sha ngodjoka zila kweli, pvala fundi Djibril zamba zila za kweli, ngutsambe za Mungu ne za mtrume, ne zahe maesha hatru, ngwambwe vérité. Ngapvo wandru wako ngwadjoka pvala wala ngwambwe za kweli. Sha, ngwawo hama nde ila Abu Jahali. Abu Jahali amba ye ngudjoka mtrume, wala wa kweli. Ye ngudjoka mtrume zila amba we zila za kweli. Sha, ye ngutabihe roho, pvo yaka mtrume, tsi nde mwana hahe yeye, na ye mndru notable, pvo yaka mtrume, tsi mwe kabila ya Abu Jahali, Abu Jahali zo ndo zahamba, hamba mi ngamdjoka ula mtrume wa kweli, sha mi ntsina uparo mu amini, mi ntsu mtabisha barindi, uka, tsifikiri kabla ibn mwana hangu ndiye adjoka mtrume, ni mshefu. Hau mwana wahe famiyi hangu notable hama ndami. Sha rangu ndizo, pvala mdjoka ngwambo kweli, sha si tso mniyenga hata rimenye. Basi wandru ngwao watapvasa. Yo djamba izo kweli na tape pvale. Wandru ngwao. Ngapvo wandru wadjoka pvala kweli fundi ula ngwambo kweli. Fundi zila amba zila ngwambo kweli. Sha umadama uka, mi tsi mo mdjini hao. Madama mi tsi mo mdjini hao. Au madama mi tsi nde famiyi yahahe. Madama mi tsi notable nafanya ada na mila na mashuhuri. Madama mi mna motro jeune. Na motro uwa tso djaki yapvo, yaani yapvo na ritso myenga rimenye. Ritso muhimila ha shari. C'est vrai ou c'est pas vrai? Mbeze kweli, djamba izo kweli na tape pvala. Uka madama wala mna motro, na motro wa juzi. Ngodjo mi motro. Mi ndjaona Ali Swalihi. Bofu, mi ndjaona Ali Swalihi. Mi wakati Ali Swalihi yo ndjazalwa. Lafu nde mana pvoko mi ushanga, ngodjo parisa wandru wa hundru hazi, ngwatsungo niyenga, kudai. E yapvo utswandza izo namba, ukutsonono ka mi mwana haho. Udjo parisa mndru mndru hazi, ngutso niyenga, na unide, e yapvo utso unandza, nambe za Mungu na mtrume. E kutsoamba ula mwana hangu, na ntso se ula mwana hangu. Mi Ali Swalihi mi tsi mdji, président Ali Swalihi. Yo ndjaka nazalwa. Ali Swalihi wala mdungo isha ya hafa wala. Hafu ngetsi kauzalwa. Mi tsizalwa wakati wa président Ahmed Abdallah. Bofu, mi tsizalwa wakati wa Ahmed Abdallah. Mimi, mi ndjaona Ali Swalihi. Wala ndjakana mo o wakati wa Ali Swalihi. Mi ndjakana mo. Apvo usa udjuwa ka mi motro mtiti. Eshana utsudjo shanga uka pvanu fundi amba ngena 37 ans, iyo kweli na pvo ngena madevu na fit. Uziso wandru na kawa nshimi na. Watoto na kautsa pvo heka waono, ngodjo fikiri wala watoto haula na hangu. Odo wandru, wate wo wahura hanami, watoto rakotsa pvo ha, wahura hanami maha. Eka wono ngodjo nama wala mimi, mi mhu wahe. Subhanallah, ngodjo nama mi mhu wahe, watoto watiti, rakautsa pvo ha juzi juzi, rakautsa pvo ha juzi juzi. Sha Mnyezi Mungu yatsonika mdru sura nkuu, hanika ze ndevu ne djirma ne suraya. Be sha tsipvwa ze ndevu, tsipvunguzi, sha Mungu yatsonika djirma. Zibari ndje, nde dini. Ye Qur'an, ne ze hadisi za mtrume, Mnyezi Mungu yatsonika mdru djirma ya undru uduhazi, ili wandru wadjo uhishimu fundi. Ili mdru mdzadze atsudjo ambe mna mwana wo, ili wadjo unise bofu kwezi. Zibari ndje, Mungu ye unika sura ya djirma, Mungu unika sura ya ufundi, unika sura ya mdru mduhazi. Zibari ndje, pour le respect, ili wandru wa respecte uka we fundi. Ah oui, subhanallah al-azim. Ayizo, eka rido handza rangaliye bo watukufu, o wandru wo ngodjo waparisa pvaha eza marilo nizo, eshelero djo waritimizi, wala président, wala Ali Swalihi Mtsashiwa, Ali Swalihi Mtsashiwa, wala ya hafa, mi ndjamwona, mi ndjakana mo wakati wa. Ya, wo, mimi, hafu, hafu, mdjomba hangu haka harimwa majeshi na fidjo na ndjino wakati uwo, mdjomba hangu nge yapvo, nge Moroni nge yapvo. Basi hafu, Ali Swalihi hafu, Ahmed Abdallah harenge, ngenda pvo na kauzalwa. Katonga mi mna mwana mtiti tsido bali wanenda ne wana mdjomba hangu. Ali Swalihi hafu, Ahmed Abdallah harenge ngetsi kauzalwa. Kata Ahmed Abdallah ngami mna mwana mtiti. Tsibali wa mdweda ne wana mdjomba hangu, mna mwana mtiti ngamhamo. Subhanallah. Ayizo, ngapvanda mbo wotsoka na roho mbi ndayila ya Abu Jahali. Ndayila ya Abu Jahali uka emdru woyi, madama kadjalo mdjini hatru na ritso myenga. Madama emdru woyi tsi fundi wa ada na mila, udi ngorongola ze mashuhuli, ye hamba djau, ye lapvo wandru, na ritso myenga rimenye. Madama mna motro waye, mna motro waye. Madama woyi tsi fundi wahe parti ya hatru, madama mi ntsina parti, yapvo na ritso myenga, madama mi tsi parti ya siasa, mi ntsina parti ya siasa, yapvo na ritso myenga rimenye, madama indri. Wala ndisa, hayizo ngapvo wandru ndeke liyo ze roho zawo ndizo, uka na ritso menye mdru woyi, na ritso myenga, be sha ngwambo kweli, na ritso mhimila ha shari. La hawla wala quwwata illa billah. Narendele. Mtrume swalla salama hatowa wala Abu Jahal. Abu Jahal kadja amini, hangaliya, hatsesheya mtrume, hamba wala mgangi. Ndrabo djado wahada wandru. Nguhadayo napvo huono, apvo ndizo. Basi apvo ndizo, ngotsudjua mba darasa pvanu pvwake mndru ahambiyo ka mndru wa Djibril atsidja muhadayani. E ngurihadayo na izo yahamba tsi bo mswahafu tsi wono aya, yapvo nihadaya nda. E hanihadaya napvo hana tola hadisi ya mtrume, ya mtrume nde yahamba, yapvo nihadaya dje. E hanihadaya na izo yanambia izo kweli ngamziwono ngazidjiriyo, yapvo nihadaya dje. Subhanallah, c'est vrai, c'est pas vrai. Amtsomuzisani watukufu, yaani mna question mtiti, kwela undra. Wote parisa mndru ambe ka mndru wa Djibril atsidja muhadayani. Halafu ka mndru ado djuzisa. E pvanu anihadaya harimwa ndayi, mba roga nihadaya ndayi. Na iza hanitola aya Qur'an, no mswahafu tsa unu pvantsi buwa tsi undre aya tsa inu. Yapvo anihadaya hindri. E aya tsa inu, yapvo anihadaya zabari, e aya tsa inu. E hanihadaya dje no hanitola hadisi ya mtrume tsa inu. Mtrume salama hamba. E yapvo anihadaya dje, hadisi ya mtrume tsa inu. E yapvo hanihadaya dje napvo hamba ndrongo za vérité niziwonao réalité uka ngazidjiriwo malahoni. Ngamziwono zedjiri. Hamba ndrongo fulani ngamziwono zenihundra. Hamba ndrongo fulani nge hama ngutsonivumbuwe zenihundra. E yapvo hanihadaya nda, na izo yahamba, ngamtsodjiwona hodahoni wizo ngazitsongo nihundra. Izo yahamba, e yapvo hanihadaya nda, hata pvo niwonao zidjiriyo, yapvo hani. Subhanallah al-azim. Watukufu, nariswaliye Mtrume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Narindjiye ritimizi, batsi bakisha na 8 minutes. Nari tuku ndjiya harimwa 8 minutes. Ngarundjiya pvasa oharimwa ye 8 minutes yabaki ritimizi ila kiswa ya Zainab binti Jarir. Ngamwesheleo pvanu razi hau. Zainab binti Jarir. Ngamwesheleo ili ritimizi basi basha na 8 minutes. Il reste 8 minutes basi. Ndeza baki 8 minutes. Zainab binti Jarir. E hafanyadje Zainab binti Jarir? Baanda ya saya lolo. Yabaliwa, hawaswili hodahoni hahe mdrume fundi, yasoma dini, yakaye ne maswahaba wa Mtrume, uparwa Shurahbil bin Hasan au Shuraihu, dzina lasa tsena, yaka kadhi wakati wa Ali ibn Abi Talib, handja hodahoni, waswali zili, haina mdru aswali raka mbili za ushukuriya Mungu, tsimwambiyani zo, uka eka mdru kadjawahi yafanya, ngodjo ufanya pvasa, tsimwambiyani. Uka eka kudjaka wafanya, tsozifanya pvaho. Wakati walolwa, kudjaka udjuwa tsofanya pvasa. Eka ze nkudi zahaho zihisa, lewa ze nkudi zihisa, huyele, tsohula mna pake wadziwa, udjeke mdrume waho leo, alhamdulillah, ngudjoka hodahoni, mkana baraka, uswali raka mbili za ushukuriya Mungu, kami ndjaka udjuwa ndjazifanya usiku nalolwa, amfanyo leo, bale uda pvo nadjuwa, uswali ze raka mbili, wambe ngamswali raka mbili nshukuriye Mungu, swali rak'atayn shukr. Ngamswali raka mbili nshukuriye, pvo nlo dami ne mdrume wahangu woyi rilo na 10 ans, ou 5 ans, ou 20 ans. Mwenyezi Mungu yarinika subira, rienshiyo, ratsumana, fitina mendji na tabu zindji. Rishukuriye Mungu, yadjaaliye, yari rienshi pvwadzima, rihifadhwi ne mafitina, mandro yadja rinike mariziki. Ushukuriye Mungu, kudjafanya usiku walolwa. Na yo ndesu, yefanya pva. Tsofanya pvasa umkane baraka. Mdru tsofanya pvasa. Ukapvo fundi mdrume wahangu woyi ngasina ngarienshiyo 20 ans ou 30 ans, ka, ye tsofanya pvasa ushukuriye Mungu. Uswali ze raka mbili, pvahe mdrume aswali ze raka mbili. Ye ndjema, eke mdrume ngudjo kiri yahuswalize. Yo nde ndjema, mdrume yake imamu yahuswalize. Yake imamu, ngamswali raka mbili za ushukura Mungu, ya ndola hatru inu pvo nalolwa na mi ne mwanamshe woyi rilo pvanu, razo wana wanu, Mungu aridjaaliye baraka, dami no wana na ndjeni. Ili Mungu amnikeni baraka. Ye ndola ikene baraka, o wana wakene baraka. Pvoko ngaritsungo buwe ndola hama shetwani. Ribuwe ndola hama shetwani na batani na slow na miziki na fidjo. Mwe mleze ufanye. Mungu yaulekeze ndola ikene kheri. Eke mdrume hakiri, yatrende ya uswalize imamu. Ye kapvatsi surwa, kapvatsi surwa spécial. Ndo tsosome Fatiha, ye ngudjo soma haku, ye ngudjo soma haku. Pvoko ze raka mbili ngudjo fanya pvo masiku. Ngudjo djuwa fanye baanda hela ensha, après hela ensha, yafanye. Au avant de dormir. Ile kapvatsi mushkila, après la ensha, ngudjo fanye. Yaani, ngudjo soma haku, hama mdru usomo hela, uswali la sha raka mbili basi. Yaswali deux raka basi, yaswali, ngudjo soma haku ye Fatiha, yasome haku ye sura yandzao, ye deuxième raka, yasome haku toujours, ye mdrumshe ako dingoni. Eke mdrume kana ukiri, basi, ye tsoswali wewe mdrumshe ushukure Mwenyezi Mungu. Urenge mba mdumu ya dziwa unwe, umnike mbapvi yanwe, eka ngudjo kiri yanwe tse. Kakana hamba pvala hatrindwa masahiri. Ba ngapvo wandru waume makaleboshi. Ngapvo wandru waume mahantushi. Yapvo eka mdrume haraya, yetsi mdru wa dini kiri. Aye tsoswali wewe. Uswali ushukure Mungu, uombe Mungu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu djaaliye ndola inu ike ya kheri na baraka, uombele basi, urenge mba mdumu wa dziwa unwe mbili, umnike yanwe mbili, eka ngudjo kiri. Kana tswamba, inu bese hutramba hindru. Unifanyila masahiri, untrina zindru. Ashe, ntsoswali raka mbili ne. Ba ngapvo wanaume makalibu. Wallahi, lazima pvanu pvoko, besho watsoni kwamba madji wanu, tsamba. E madji yala ndjelewa. E namna watriya wakaunikayo, swiri unifanyila zindru. Unifanyila zindru. Mahamtush, makalbosh. Watukufu wa kheri wa baraka na rendelee bo wa kheri. Eka hara huno basi, tso huno wewe, Mngu ya haunike za kheri. Eka mbaka tsi ulo baziwa, ye tso huno wewe, Mngu haunike za kheri basi, baba mndru maho, ilo kalbosh. Watukufu, o mahala raziya, e mwanamshe woyi Zainab binti Jarir, eshileze minute bangizo ntsashi, zibaki 5 minutes, hatowa mna discours, we yasa swali ze raka mbili za ushukuria, ye mndru mme ya swali, hatowa discours hambiye mndru mmahe ukana, mndru mmahangu, raha wedja nikomeya, raha radja ndjiya ho itrandani ho, tsidjo tsaha nihweleze, mi mwanamshe nazalwa, we huzalwa, ngapvo wanawashe wendji waka uhwandza, wadjo djibwa nawe, no kudja walola. Ngapvo wanaume wadjo nandza, no kwadja lola. Mwenyezi Mungu hadjaaliya uke bahati yahangu ndawe, e bahati yahaho ndami. Mwenyezi Mungu haridjaaliya uka unlole. Hayizo randzi leo, lazima nihutwaini, hustehi, ngamhuziso, unambiye ze ndrongo uko uzandza, ili ndo zifanya. Unambiye zo pvoko kuzandza, ili nzitrawe ntsizifanye. Unambiye wandru wadjo djibiwa, wadje ho dahoni haho, na wala wandru pvokao kuna udjibiwa, wadjo haho ntsidjo wabuliya, wadodjo haho. Eka tsione mndru wo hadja, ntsina humbulo mlango ka kuna udjibiwe mndru wandjo haho, unambiye, hata hatru, mdzadze hangu na mbaba hangu, unambiye, e udjo djibiwa, wadje wanilauliye usiku hindrini, utsodjo tabiha, utsodjo urendadje, unambiye izo zi wandzao, nizo utsohandza, ili nihustehi, nihupvame, nidjuwe izo wandzao, nizo utsohandza, ili nifanye, wende mndru mmahangu nihustehi, nirendedje. Ola mwanamme, ola kadhi, haishiliye discours yahe mwanamshe, ola kadhi, apvo ndo mahala raziya, apvasa ngarandzo rishile izo ola kadhi, ola mndru mmahe yahamba, ridjuwe ndola iwaswili ndahupvi, harimwa ze 4 minutes zanibakiya, tsibakisha na 4 à 5 minutes, yapvo ndo mahala raziya, eka riwafikiana kabiya, bo fuhu avance, ndapvo ndo mahala raziya, ngarirenga e mndru mme, ngarilindo ya répondre. Ngarilindo ya répondre, riziya ya, ukana e mndru mme, ngudjoka urépondre. Katsufanya hama nda sirilo apvahe zama zinu, eka mndru andjiya ho dahoni ho, mndru ne mndru mshe hahe, mndru mshe hafanya ze ibada na hindrini, mndru kwandzo amweleze mba ndrongo ya dini yapvo djau, ngapvo wanaume wendji, tsimwelezani djano mahala raziya, ngapvo wanaume wendji watsudjo kiri hadisi. Eka wone mndru mshe ngwandzo mtole darasa uka nambiye, izo wandzao, ezi utsohandza, eza haramu, eza halali, ngapvo wanaume wadjo neriva mbeshiya. Azi uhentse cinéma. Hentse filmu, hentse cinéma, utsunifanya motro mtiti, na untola darasa, pvanu tsiumbiziwa mi nawe. Wende usiku wa ye mashuhuli mkana baraka. Pvanu leo rika rimwe mahafali, no urumbiziwa na fidjo na ndrine, na ngoto rila harumwa ukumbi na fidjo. Ngoto la rumbiziwa, fidjo, la fudjo, udo ntsina hadisi ya mawaidha na hadisi, na tsidjindo, pvina, qala Allah. Hantsi ze kale, baba nuhu nuri umbiziwa, tsindja ufukoni, mkana baraka, untsengele hunu, unike mba hindru nile, mkana baraka, eka ngwandzo udo towa mawaidha na kale. Sasa, enda ngarefundiwa ho Djibrili ho, ndaki wena Djibrili ho, ba mi ndja upara udjo udo towa darasa, tsihulola. Udje unambiye, utsi untsina ndrongo za makala na kala, ishiya, pvanu ngwandzo nifanya mami mndru wa djaula na, ani katili hadjo towa mndru wa da'wa na tsidjindo pvina, mndru wadjo mwanamme, udo mahala raziya, ukana, ngapvo wanaume wadjo tale fidjo, watre fidjo, wadjo hamba uka lawe 100 kilomètres, ba mi hunu ndja hulola, ndje ndo tolewa darasa, izo ngamzidjuo ze kala, izo neze ndji tsihulola, ndje ni plane, tsika lawe hunu djere ndje harimwa e zumba. La hawla wala quwwata illa billah. Apvo ndo mahala ikao riziya, kwela undra, mndru adjo deziwa mbilwa rantso ulaba. Wala lazimu, mndru adjo mbilwa izo swafi, mndru mado subuta mbiye mndru, kwela undra, izo kwela undra, yedjo amba kwela undra. Mndru ngapvo wanaume, walo zama zinu, subuta mbiye mndru ka rantso ulaba. Rantso ulaba ne udjufumo. Kapvanu ulatsi ye kaseti. E mndru na hulola randja hunu wavaziwa watriya ze bote na ndrini. Halafu udja udo namba riswali raka mbili na tsidjindo pvi kutawa. E pvanu ngami msirini, pvanu swamba ka mwandzo nde msirini, pvanu mwandzo nifanye kiyamu laili na tahajjud. Apvale ka udo mbiye kapvo mndru maha tawaza, tawaza riswali. Riswali. So ndro mbizwa pvaha wavaziwe hamba riyondzo ndjeni, Djibril udo amba riswali. Halafu wende huswali, wambiya swali, rudi ukantsi, ngwandzo mtole mawaidha randzi. Mwenyezi Mungu aeleza, mi nde mndru mshe haho, nde mndru mmahangu, nilambiye, ili ristehilane, rirespectelane, ridjumra. Pvanu pvaha usanga we sheikh, pvanu pvaha ngawe maulana, Sheikh Al-Qadi, Al-Mubajjal, pvanu pvaha usanga we sheikh. Pvanu pvaha ngawe sheikh. Kurantsi gazette, ne cinéma, ba walo kutsi wema ze. Shetani. Subhanallah lazim. Wallahi, ze mbi nde zitse sawa, mdjo nisamihi ba. Zembi nde zitsesao, demande pardon, mdjoni samihi, ba zembi ngazitsesao. Watukufu, narendele, hayizo wola kadhi hamba dje, narishiliye. Wola mdrume wahe wambwa Shurahbilu ibnu Hasana. Wola mdrume wahe, wola kadhi wambwa Shurahbilu ibnu Hasana. Wesha ze ndrongoo zila hadjibiwa. Uka hahundru mdrumshe wa heri, wa adabu na mastehi. Hauka ye ladha ya duniani, Mnyezi Mungu yevumbua harimwa ye Qur'an. Ngapvo dua sido womba, "ربنا آتنا في الدنيا حسنة." Na mdru ngudjo dua yi, Mnyezi Mungu urinike ze ndjema za duniani. "وفي الآخرة حسنة." Urinike ze ndjema za akhera. Ye mwana wa Said ibn al-Musayyib, wo mdru yaenshi ne maswahaba wa Mtrume, fundi mhuu yatunga ziyo, mengoni mwa ezo yatunga, sho hambwa Siyar min A'lami Nubala. Basi hauzisa mbaba hahe uka, ye ze ndjema za duniani nda zipvi? Mbaba hamba ze ndjema za duniani, mdrume mwema, mdra Mungu, au mdrumshe mwema, mdra Mungu. Ze ndjema za akhera nde mbepvo. Ye Qur'ani yeleza le suala ilo. Ivumbua Mtrume Zakaria. Ambe ndini? "وآتيناه في الدنيا حسنة." Mtrume Ibrahim, "وآتيناه في الدنيا حسنة." Rimnika ze ndjema za duniani. Eze ndjema za duniani ndazi? Mali, tsi mali. Majumba, tsi majumba. Magari, tsi magari. Hazi ndjema, tsi hazi. Eze ndjema za dunia hindrini? Ye aya yamba ukana, "وأصلحنا له زوجه." Mnyezi Mungu akavumbua Mtrume Zakaria, hamba ndini? "وآتيناه في الدنيا حسنة." Rimnika ze ndjema za duniani. Enda zipvi ze ndjema izo? "وأصلحنا له زوجه." Rimlekezeza, rimnika mdrumshe mdra Mungu. Rimnika mdrumshe pieuse. Rimnika mdrumshe de respect. Rimnika mdrumshe udjuo valeur ya mdrume. Rimnika mdrumshe wesheleza Mungu. Rimnika mdrumshe udjo mwesheleza mdrume wahe ndrongoo za Mungu yatsidjo mbulia hakufuru Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayizo iyo nde ladha ya duniani. Utsudjo fikiri uka pvanu ye raha duniani mali, tsi mali. Ika hwamba, "ربنا آتنا في الدنيا حسنة", ze ndjema za duniani zivumbulwa yapvo, Mnyezi Mungu ahulekezeze mdrume waho, yake mwema, yake mdra Mungu. Au Mnyezi Mungu ahulekezeze mdrumshe waho, yake mdra Mungu. Hauka kapvatsi raha ya dunia, hama nde ka mdru ngena mdrumshe mdra Mungu. Mdru ngena mdrume mdra Mungu. Iyo nde raha duniani. C'est vrai, c'est pas vrai? Yo raha ndandzo. Yo reka mwamba uya uno, yo c'est vrai. Reka mwamba uya uno, yo c'est vrai. Kapvatsi raha hama ndiyo. Mtrume swallallahu alayhi wasallam hasa juger décret. Mtrume hasa juger décret hazamba. Hamba ndrini? "الدنيا متاع." Ye dunia zinu plaisir, mna raha, ule, mhogo, mayele, mtuzi, upashe mna gari, upashe avion, upashe train, utembeye. Dunia, wana plaisir, wana raha, ridjibiwe usiku ritsehe, rifela, ridjibiwe wakati ukene hamu, ndeka liyo. "وخير متاعها." She ndjema yaheze raha za duniani. Ye meilleur plaisir dans ce bas monde, "امرأة صالحة لزوج صالح." Ndeka mdru ahundru mdrumshe mdra Mungu, yaparisane na mdrume uro Mungu pvahe. Tsi mdrumshe mdra Mungu, ne mdrume katsura Mungu. Iyo problème tsena. "امرأة صالحة لزوج صالح." Mdrumshe uro Mungu, yaparise mdrume uro Mungu pvahe. Hau mdrume uro Mnyezi Mungu, yaparise mdrumshe mdra Mungu. Mtrume ndrini? E mwanamshe wola, "تعينك", udjo husaidia, "في أمور", za dunia, mtwaliye pvwadzima maesha, "وأخراك", ne za akhira, eka wono kudja swali, bo mdrume waho kudja swali. Bo mdrume waho, pvala ngapvo swadaka etolwa kudja towa. Bo mdrume waho, pvala mdzadze waho kudja mnika mba hindru ngasina emwa, kudja mbata mba hindru. Bo mdrume waho, pvala Mnyezi Mungu hamba ngandzo djao. Bo mdrume waho, karitsina, utsidjitabishe, kudja hundra mapesa, utsidjitabishe, utsidja nkete, na rilemba pvilo ho congélateur. Utsidjitabishe, isu na Mnyezi Mungu udjo rinika mandrwadji. Aha, bo mdrume waho, imani, utsikane haraka. Bo mdrume waho, eya udeya, utsikane haja naye. Ba mtrume mtukufu hadezwa raha nawe. Ewe hindri, ko wetsi mtukufu raha na mtrume. Mdru audeya, haumenye, hausidjini. Bo mdrume waho, utsikane haja na izo zila atse. Uzidiwaze, ba Mnyezi Mungu ha mitihani hadja la uzezumbiza. Basi, pvahe wola mdrume pvahe. Ndeke liyo, yatsi mdrumshe wahe imani, mdrumshe kadja, bo mdrumshe waho, kudja swali, eze barua tu swali, djuha uswali. Bo mdrumshe waho, eshahula upiha na bora kudja swali, enda swali nga udjerele shahula. Bo mdrumshe waho, muna mazentsu zinu ngawe mlemevu, ndja wona wasoma Kur'ani hata bo mdrumshe wahangu. Déjà ngawe na emwa kudja bo mswafu, urende, bo mswafu mba usome. Bo mdrumshe waho, tsabu mdzadze waho ndja ishiya mba habari yahe, mdzadze waho nge mnono. Ye mdzadze waho ndja isha wampara, ye hali mba hindru. Ye tsikereka urenge 50 euros ila rimbesha mdzadze waho ba ngasina emwa kadjala mba hindru. Bo hali, yani, ndeke liyo, iyo nde mdrumshe uro Mungu, yaparise mwanamme uro Mungu. Au mwanamme uro Mungu, yaparise mdrumshe uro Mungu. Sha eka mdzima pvo nguro Mungu, mdzima katsuro Mungu, yapvo ole tso ndo décourager mndru. Kola undra, mndru ngwandzo aswali mndru madotse sha mndru. Wana pva urende hawali, mashallah. Ngawe djaula, ngawe shehe. Yaani udjwandza uswali, swala masihu, ngoswali. E pvanu kutsudo si uhapvaha, pvanu pvaha ngwandzo we uhe, pvanu pvaha ngwandzo ukeda ika we uhe. Udjwandza ushile darasa, e pvanu pvaha kutsina mbadongo itso tsi darasa, ha? Inshallah, ndja kudjuwa ka pvanu ngawe shehe. Halafu yado ufanyila stihizai, na uhuzarau. Kola undra, yaani, ka mdrumshe nguro Mungu. She mdrumme katsuhandza ndrongo za Mungu. Yaani, yoka, yaani, mndru kashindi yakana courage. Mndru kashindi yakana ila courage ya imani yendjeza. Imani yake yendjeza. Hauka ngoswali ngutso utseshe ya urenda sinema, ngwandzo ushile darasa, ngutso uwona kaseti, urenda ngwandzo utowe swadaka. Yapvo ndizo kweli hukubali, eh? Ngohadalwa urenge 100 euros na 200 euros yaka utowe swadaka. Ndizo kutawa. Hoda warenge 200 euros za kamili na 300 euros za kamili, aringo ndo wasaidie mndru. Utabi, hona pvo ngawe na wana pvanu, ngawe na nyumba ila huyandise, briquet kedja timu. Eka umwambia uka, sha mi ngamwandzo nilekeze akhira ne. Kutawa, ba iyo ngaridjuwa we akhira raha nawe. Kutawa, ba izo ni sawa. Utsudjo uhadalwa, badi mwanamshe, akatila ngutso hambia uka, badi mwanamshe uhadalwa haraka. Badi mwanamshe uhadalwa haraka. Kweli, nitso hadalwa. Ay, yapvo nitowe swadaka pvo tsi hadalwa. Na Mwenyezi Mungu ndamba harumwa Qur'an, ritowe swadaka. Yaani, yapvo eka tsomo Qur'an, yapvo tsi hadalwa. Na Mungu ndamba ri, eka tsi, yapvo tsi hadalwa, subhanallah. La hawla, izo, iyo nde ladha ya duniani, eka mndru ahundru mdrumshe uro Mungu, udjo hutra courage, eza duniani, zahe maesha hanyu, namna mdjo uyenshi, mdjo ulamba hindru mtsile, o wana rifanyedje, walemba hindru, ye mwana rifanyedje, bange mwade, eza Mungu rifanyedje. Yaani, zindrongo pia mdjo ushawiriana, mke nkonyo ndzima, yaani utitsofanya, sha udu mshawiriane. Be sho efikira he mdrumshe haho kuna kahirenga, sha mndru tso mwambia, wandru tso shawiriana. She mdrumshe haho atsidwe zishiyo, kari pvanu, mdrumme haho, no, no, na mtso mwambia, mtso mwambia ka pvanu, ngamfanyao, pvanu mshanje, pvanu mwendo mahala fulani, mwendo mahala fulani, mwambie. Amwendo mahala, ye mdrumshe atsidwe isho, pvanu mdrumme haho hari pvanu nge Lyon, nge Lyon, ye hongo tsawe ndri Lyon. Nge iyo, ena mzade iyo hongo tsawe tamba Lyon, Lyon. Tsabu wana mbe uka ngwendo Paris, halafu après mndru ado Paris mdrumme muzisa. E pvanu hari ngawe Lyon. Ah, pvala ndja hina hwambia. Mdrumme dje, mdrumme wendo mahala utsambia mdrumshe, ai, zo kazambwa, kazirendwa. Bofu, pvanu ngawe hule. Wallahi ngapvo wadjo unambia, batsi bakisha na 3 minutes, nipveze ntimize discours yahe kadhi wola, djo timize kadhi wola basi. Ngapvo wadjo amba bofu. Raha wadja timize discours yahe kadhi wola, mdrumme haho izo djo hamba ngawe hule. E pvanu hamba mndru ngwambilwa ke mdrumme nde Lyon. Mndru kadja zidjuwa, fundi we hule. Eyi honda hu, iyo ndrongo ntiti, ngapvo ndziro raha nizo bo fundi. Uka hari mdrumme nde Paris kadjalaha mndru. Hari mdrumme nde Lyon kadjalaha mndru. Hari mdrumme, pvala ngwendo Dubai, hata mndru kadja zidjuwa mndru ngutso buwa, makartasi mndru ahundre billet, pvala sa tsindze billet nda Dubai, pvala hata ra kadja ulaha, pvala udjwandza ulekeze baleti, utso parisa ye billet, e pvanu ngwendo Dubai. Hata kutsa tsonlaha, usa utsindze billet. Wende agence, utsindze billet, utowa mapesa, harumwa compte, wende hata agence, ule billet. Ndja zidjuwa, ngamdjeni wone billet. Ngapvo wadjo amba bofu iko hule. Ngapvo hata walolao. Ngapvo hata walolao, pvatsina ke mdrumshe azidjuwa, mdrumshe ngudjo isha après. Uka pvale mdrumme haho e vacances ila yasa Komori, hari pvala lola. Mndru ngutsore mwani cardiaque bo fundi. Mndru ngutsore, wallah, ngapvo izo. Yo djamba bo fundi izo ngizo, ngudjo hata par moi j'aime, bo fundi izo kweli ngizo. Au beza partager vidéo, beza partager vidéo. So partager utape j'aime. Yo djamba bo fundi izo ngizo. Izo za hwenda Lyon, yo mba bititi bo. Mamrande Lyon. Ola, halola da. Rasi vaka baba, la fungwa ndola. Afungwa ndola. Tsabu haka unidjari kadjana bamba habari djiyo. Hasi ho tsi ndo mpare yapvo ngawo mnono ça va. Wala hatsoka ulala hatso, wala salola. Hasa umbizwa ho mdjini. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Izo kwela undrabo, ngazidjiro katsudjiri. Mndru ngutso siwadiwa shaitswa. Mndru ngutso ambilo mdrumme haho hari pvala sa afungu fiancé. Afungu fiancé, sanga. Hari pvale mdrumme haho hasa, halola, sanga. Yewe, ya Latif. E mdrumme hatso amba ridjo kenda rafanye mashuhuli riza yo wana wanu, ngotso isha ngondo yafanye mashuhuli ye na mndrwadji. Ezila rahamba. Ah. Ye pvala kudjamba ukana, eka rihundru mwaye, ngodjo nibala rende ho mdjini, rafanye mashuhuli, pvoko apvasa nge kiriyo, mndru yala Mbadjini, hafanya mashuhuli ni mndru yala Mahame. Mndru yala Moroni, ngutsofanye mashuhuli pvo Badjanani, na pvale mdrumme hala Mahame, au hala Washili, mwanamshe hala Moroni, e kudjudo ziona. Uka ngetsungo emdrume ngutsola Mitsamihuli, emdrumshe hala Hambu, kudjaziona. Uka ndro kwatsungo henda wafanya hula ho mdjini hula, wala futsena ho mdjini ahe mwanamshe wafanya ye partie ye nusu hula. Wandru ngwafanya we moitié hula, wandru kwatsufanya mdzima, wandru wafanya hula, uka madjilisi ngarifanyo hunu, halafu indrini ngarifanyo hunu, wakati yo, kudjazidjuwa uka ndro djofanya. Ye ukiri mdrumshe hala Ndzuwani wala hala Maore. Ye ukiri wala hala Maore uka ngarendo Maore rifanye mazaraka. Halafu pvahe mwanamme hala Ngazidja rifanye madjilisi Moroni, Badjalani, kudjazidjuwa, kaye ukiri. Wandru wafanya mazaraka hula, wandru wafanya ndrini hula, kudjazidjuwa. Kudjazidjuwa, kaye ukiri wandru weshiliana we mdzima la hule mdzima, kudjazidjuwa kani wandru wafanyao.